Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa, ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Mbee nĩ katĩ wa ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na ateti ma Wiper kũmũtũla mũtĩ President Ruto kwa kũvũthya mbaĩ ya Mũkamba. Kyama kya Wiper kũmũkũnĩa maleve Anton Kisoi ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya MCA Mũmbũnĩ North. Amwe ma atongoi kwenda DCI ĩmwĩkĩe mbĩnĩ ngavana wa Nyeri Mutahi Kahiga. Na asyai kũkũlw'a masũvĩe amanyĩw'a ala meĩka mĩtiani ya mũthya mwakanĩ ũũ. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlya, wona mũtongoi wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka aĩlĩte kwĩka ata kethĩwa nũkwenda kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027? Wĩona mũtongoi wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka aĩlĩte kwĩka ata kethĩwa nũkwenda kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027? Tũnengelelye woni waku kwĩsĩla 23915, namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ, kana kwĩsĩla nthĩnĩ wa page yitũ ya Facebook, kana kwĩsĩla channel kitũ kya YouTube, na nĩngwĩthĩwa ndikunĩkĩla mawoni maku. Tũendeete o ũndũ ũmwe na mũthyanĩ wa vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana ateti ma kyama kya Wiper Patriotic Front nĩmatũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla maweta ta ũkũvũthya mbaĩ ya Mũkamba, na kana yu nĩmanoete nĩ kĩvũthya kĩla kĩkuma silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Ngavana wa kaũnti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti eweta kana mũtongoi wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na mbaĩ ya Mũkamba yĩthĩĩtwe ĩivũthw'a makilĩtye ateo yu nĩmeyũmbanĩtye kũkimana na w'onthe ũkũete kĩvũthya, na vala ĩngĩ mavũthĩĩsya mawatho ma maendeeo ala President ũnathanie kyathĩnĩ kya Mashujaa kaũntinĩ ya Kitui. Ben Mũsaũ nũkũelesya. Ateti kyamanĩ kya Wiper nĩmamũvithũkĩa President William Ruto kĩ-ũteti kwa kĩla meweta ta wĩthĩĩtwe aivũthya mbaĩ ya Akamba, maiweta nĩmanoetw'e nĩ kĩvũthya kuma kwĩ silikalĩ. Kuna watu viongozi hapo wanabeba Wakamba ufala. Wakati wa kubeba Wakamba ufala umeisha bwana. Wacheni kutubeba. Lakini tumetosheka na nyinyi kutukanyaga. Wakati wa kukanyaga Wakamba umefanya nini? Umeisha. Sasa wacheni tukanyagane basi. Mnakuja mnatuachia maneno, mnatuachia maneno, mnaona sisi ni washenzi. Wakamba sio washenzi, hapa tuko sawa. Hakuna ati wale wanajua kuongea kushinda wale wengine. Ni vile tu wengine kama sisi tuko na heshima na tunajibeba na heshima zetu. Lakini ikikuwa mbaya inakuwa nini? Kama mbaya mbaya. And watch the space. The city of Kenya is coming back to Ukambani. Write it down. Atongoi aya evo ngavana wa kaũnti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, ũla waĩ mũmbunge wa Machakos Town Victor Munyaka, katĩ wa angĩ, nĩmaweta ndeto sya President William Ruto kavindanĩ ka sikũkũ ya Mashujaa kũya kaũntinĩ ya Kitui nĩ wonany'o wa kũvathũlwa. Maimũweta Kalonzo ta we ũkaũkitana na ũlũsani ketha akatongoesya nthĩ ĩno. Mheshimiwa Kalonzo apatiwe heshima bwana. You know, some of you take his goodness for granted. You take his calmness for granted. You take his diplomacy for granted. You take him being peaceful for granted. Yaani mnamdharau tu kwa sababu yeye ni mpole, yeye habishani na mtu, yeye hapendi kelele, mnasema mnamchukua tu hivi hivi. Wacha niwaambie, maini inakunyonga kwa sababu unafanya nini? Maini inakunyonga kwa sababu unafanya nini? A section of Kenya Kwanza leaders, tafadhalini, mkikuja Ukambani, muheshimu jamii ya Wakamba. Sisi hatutaki matusi. Sisi kamwe hatutaki matusi, tunataka heshima. Na mlichukua nchi ambayo ilikuwa na amani, nchi ambayo ilikuwa imeungana, nchi ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa ameleta kila mtu pamoja. Tafadhali, imebaki mwaka mmoja, muende nyumbani. Ndiye alitudharau pale Kitui, akasema uongo mingi sana, na tena akatukana Wakamba na akatukana Kalonzo. Huwezi sema ati Wakamba ni watu wa pomwe na petwe. Mimi leo, kwa sababu najua hiyo neno wewe hukujua, uliambiwa na Mheshimiwa Kawaya, akakwambia waambie Wakamba pome na petwe na ije ati twĩ ngya ng'endu. Mimi nataka nikuambie maana ya pomwe na petwe. Unataka nimwambie Ruto? Pomwe na petwe inamaanisha sisi Wakamba tumeamua wewe ni one term. Hiyo ndio maana ya hiyo. Atongoi aya nĩmaweta ũsakũani wa kĩvĩla kya MCA wa Mũmbũnĩ North kwĩsĩla mũkitĩi woo Anthony Kisoi nĩw'o kĩthimi kya vinya wa Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa ũsakũani wa 2027. Stephen Kalonzo Musyoka, yeye si mufisadi, yeye ni mtu ya amani, yeye ni mtu si wa corruption. Tunaona serikali yenu ya Kenya Kwanza ni ya corruption. Kwa hivyo, ngya ng'endu twĩmini, ithyĩ tũyũyaa. Kana tĩw'o, Akamba tĩtũyaa ithyĩ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Atongoi kĩvathũkany'o ungu wa kyama kya Wiper Patriotic Front matongoew'e nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kwĩ ũmũnthĩ nĩmatwaĩĩsye ũteti wa kũkũnĩa maleve mũteti wa kĩvĩla kya MCA Mũmbũnĩ ya ĩũlũ ungu wa kyama kĩĩ Anthony Kisoi. Atongoi aa nĩmaweta kana ũsindi wa kĩvĩla kĩĩ wĩĩthĩwa wĩ wonany'o wa ũsindi ũsakũaninĩ tũendete wa 2027, maikũlya ene nthĩ maiketĩkĩle kwasya mwolooto wa mbaĩ, na vala Kisoi ũkwĩthĩwa aisindana na ateti angĩ 10 kĩvĩlanĩ kĩĩ. Daniel Mwongela ena maũvoo. Kĩwanzanĩ kya Kĩsũũnĩ vaa Mũmbũnĩ ya ĩũlũ Ũkamba wa Masakũ. Wiper! Wiper! Atongoi aa matongoew'e nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩmatongoesya walani wa kũmũkũnĩĩsya maleve Anthony Kisoi na kũkũlya ene nthĩ mamũkwate mbau. Ve ĩvinda yĩvikaa andũ makaũngama na mbaĩ. Nĩmakũtũtakwatĩanĩa. Mũnene nĩwaneena. Na mũnene aneena, tũnenge mwana witũ Kisoi kĩvĩla. Tũmũnenge Kisoi. Nũndũ nyie ũyũ, matambya ala wĩ namo ma ũsemba vaa Mũmbũnĩ, we nĩwasemba na ũndili vava, ndisemba na ũndili va. Ndisemba na ũndili, asemba na ũndili va. Nũndũ ti yaku. Na namũtũma, ona ngamwĩta ngamũtũma mala 10. We no anoe. Na kĩngĩ, nyie no nĩneekie research, ngew'a mũndũ ũndũ Anthony ũthũkũmaa na andũ kũkũ, akatetheesya syana ndiwa, iveti ndiwa, akeka syĩndũ mbingĩ. Aingĩ nĩmaendeea na kũthingĩla kana kĩvĩla kĩĩ kĩĩthĩwa kĩ kĩthimi kya kwosa ũsumbĩ wa mwaka wa 2027, maikũlya ene nthĩ maiketĩkĩle kũsesengwa na kũema kũmũkũnĩa Anthony Kisoi kula. Nũndũ ĩtathekwetewa kula, ĩnĩ nĩ ũdetermine Kalonzo waitũ nũnũũtw'ĩka mũsumbĩ kana ndetw'ĩka mũsumbĩ. Kwa heshima, tuangalie ile kijana ile. Sawa sawa? Na mjue, mkiona chap chap, huyo ni Kasongo. Mkiona chap chap, ni Ruto. Sawa sawa? Kwa hivyo kura yako Mumbuni, it is either you are with Kasongo ama you are with Kalonzo. Nĩmũũnenga Kisoi, nĩtũũtwaa Kisoi vaya. Nĩtũũtwaa Kisoi mbunge. Na ngĩmina nĩ mwĩo, tũikolwa nĩ kũka ũmũtũngĩa mũvea. Nũndũ nĩnĩsĩ nthĩnĩ ya Kenya wĩthwa mwatũnenga map na bonga points sitatalĩka. Tũikatate ũvĩtany'a ĩtambya. Tũ make sure kura syonthe twĩvaany'e the best way possible. Na andũ aa angĩ meũtw'ĩka maendie Kenya Kwanza, maete mũtu wĩkw'o mwingĩ. Namo ma MCA ma mbunge ya kaunti ya Masakũ matongoew'e nĩ Stephen Nzue Mwanthi na Nicholas Nzioka nĩmaelesya kana ene nthĩ nĩmaĩlĩte ũthĩĩsya ndeto sya atongoi angĩ ala meũtũmwa kũmasesenga nĩ kenda masye mwolooto woo. Ũka kũu, ma, wĩsĩ, maandĩkĩte ũkethĩa ona mo mayĩsĩ me ngalĩko yĩva. Caleb na Kawaya mayonany'a wĩ nthĩ, na nĩmeenda ũtũmasakũe. Namo ĩla me nyũmba ĩmwe na mayĩkwĩw'ana, kĩveti kĩthi mũsyĩ, na kĩithi kwĩthĩa asyai ma mũũme mayũkita, nĩkĩ ona ĩkĩ tutaũ nĩkĩyamũka kĩsyokete kwoo? Nĩmũmũnenga kula? Nĩmũmũnenga kula? Kyaw'o? Kyaw'o? w'o? Kya w'o kya andũ aima? Kya Ngesemene kamwana anitoni kĩanĩte. Nĩkamenya kĩanĩtye. Nĩmwene ala mekũthũkũma ĩmwe. Kamenya kĩanĩtye. Alo, nĩwende kwa kumeka leo. Nĩtũũkĩlwa tũkũtetee na ũithũkũma vate na wia. Nĩnĩsĩ aũme ala makwatene na Ruto, Mũtũa, Caleb, Mũtũse, asu onthe mombanĩte nĩ kana maũthĩny'e wĩsĩĩe andũ kũthũkũmĩka. Lakini nĩũtavya Mũnyaka e weka eanene na andũ asu. Mũmbũnĩ, ve andũ meũmwĩa atĩ mwanake ũya nĩ ĩsanga ndatonya ũtongoi. Nĩenda ũthi ũmũkũlya, ĩmwonie syana sitũ sya Gen Z mwaka wa 2024 inookĩlile na syaasya tĩmanenge ũthei wa ũtongosya na wa mawĩa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kĩsũanĩ, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Atongoi kĩvathũkany'o nĩmaendee kũkũlya kwa mĩtũkĩ mũvĩa wa ĩsalũ DCI ũmwĩkĩe mbĩnĩ ngavana wa kaũntĩ ya Nyeri, Mutahi Kahiga, na kũmũvingũĩa mavĩtyo ma kũtata kũkitanĩthya mbaĩ ĩtina wa kwonekana aitata kũthekeea kĩkw'ũ kya ũla ũnaĩ mũtongoi wa kyama kya ODM, Rutia Raila Odinga. Mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaura vamwe na seneta wa Embu Alexander Mundigi nĩmaweta maũneeni ta aa nĩ mũisyo ĩvindanĩ yĩĩ twelekele ũnyuvanĩnĩ mũnene wa 2027, na no nginya ngavaa sya silikalĩ sya ũseseĩ syĩkale yu syĩ ngũnũ. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Mwaura nĩwakũlya makovo ma DCI mose matambya ma mĩtũkĩ kũmwĩkĩa mbĩnĩ na kũmũsikata Gavana Kahiga na mavĩtyo manene ma kũtata kũingĩanĩsya mbaĩ ĩvindanĩ yĩĩ twelekela kula nene sya mwaka wa 2027. Governor Mutahi Kahiga, he had to resign, but it's not enough. The DCI and the NCIC should really be up and running to ensure that nobody continues with this behavior, because very well we are going into the election period sooner than later, and we need a cohesive and united country. The president is very clean and very clear and very focused in ensuring that all of the 47 counties have development projects. Nĩ wasya ũla wakwatwa mbau nĩ seneta wa Embu Alexander Mundigi, ũla yu wakũlya Gavana Kahiga athi na mbee na kwĩvetanga ovisinĩ, aiweta nũvalũkile ithimi syonthe sya ũtongoi mwaĩlu. Nimesikia wengine wakisema sio mambo ya DCP. Hata naweza sema wewe kwa mwili ni UDA, lakini kwa roho yako, sisi watu wa Mount Kenya wale tunakujua, wewe ni mtu wa DCP. Kitu ingine nasema, kama uko na hakika hii kiti ya ulikuwa unasimamia na umeondoka, hiyo kiti hakina maana. Kama wewe ni mwanaume kamili, ndio watu waweze kusikia apology yako ama kunyenyekea kwako, tunakuomba sisi watu wa Mount Kenya na wale wengine uweze kutimuka kwa kiti ya gavana wa Nyeri. Na kwa ngalĩko ĩngĩ, atongoi aa yu nĩmakũlya ene nthĩ maeke kũnengwa maũvoo ma ũvũngũ ĩũlũ wa mwĩao mweũ wa kũlũnga mĩtũmĩĩle ya mũtandao, ala malũmĩlĩĩlye ũthasyo wa ene nthĩ kwony'a ũndũ wa kũlũnga silikalĩ nũkũendeea na ũyĩsa ũkiitwa nĩ mũndũ o na wĩva. The government therefore reiterates that the freedom of expression and media under Article 33 and 34 remains intact, subject only to limitations prescribed by law in the interest of national security, public safety, and morality as an African nation. Hakuna sheria yoyote ambayo tumeipitisha kama kamati ambayo inagandamiza mtu yeyote kusema ukweli wake kwenye mitandao. Kwa hivyo, mabadiliko ambayo yako kwenye sheria hii, hakuna mabadiliko yoyote ambayo yanamuingilia yeyote kwa kumtukana Kiarie ama mwanasiasa yeyote. And a point to note is a cautionary note that globally, the concerns on misinformation on social media are averaging at around 58%. In Kenya, the concerns on misinformation on social media are now averaging at 83%. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũtongoi wa kyama kya NLP Kyalo Mũli nĩwatũla mũtĩ atongoi ma UDA kauntinĩ ya Kitui kwa kwĩkĩa ũteti kyathĩnĩ kya Mashujaa, na vala waweta kyathĩ kĩĩ ta kĩnatũngiwe ta maũndũ ma kyama vandũ va kwĩthĩwa kya kũkwatany'a Akenya. Mũli aweta kana kyathĩ kĩĩ kĩnaĩlĩte kũete atongoi onthe vamwe, ateo kĩnatũngiwe kya ala makwataa mbau UDA na kũvathũla atongoi ma ngalĩko ya ũlei, o tondũ mwandĩki witũ Onesmus Kyalo ũkũelesya. Mũtongoi wa kyama kya NLP Kyalo Mũli nĩwatũla mũtĩ atongoi ma kyama kya UDA Kitui kwa kĩla waweta kana nĩmanaalyũlile sikũkũ wa Mashujaa na kwĩthĩa ngwatĩla ya kĩsiasa ya kyama kĩu, ũte na kwĩthĩa sikũkũ ũsu ũnaĩlĩte kũete vamwe ũmwe wa ene nthĩ na atongoi. Aineenea Mĩsũnĩ, Kyalo nĩwaweta kana sherehe isu inavangĩtwe na kyendi kya ala meũkwata mbau silikalĩ ya oyu na kũtia ũte ngalĩko ya ũlei. First of all, mũsumbĩ akũka Kitui vandũ va kyama kya UDA kyose Mashujaa Day ta kyathĩ kya nthĩ ngima, as a national day. Kyama kya UDA Kitui na Ũkambanĩ kĩnosie kyathĩ kĩĩ ta kyathĩ kya party, kyathĩ kya UDA party. Kwoou andũ ala manaalĩkawa kweteela mũsumbĩ katika stadium ya Ĩthookwe nĩ tu andũ ma kyama kya UDA. Andũ ma leadership ya UDA yũlĩtwe kana Mashujaa Day nĩ function ya serikali, ĩĩvĩtwe nĩ mbesa ya serikali, nĩ taxpayers money ĩkũtũmĩka kũandaa kyathĩ kyu. Nĩwawetete ambĩa atongoi ma ngalĩko ya ũlei kũlea kũvika sherehenĩ sya Mashujaa Kitui kũnaumanie na kĩla aweta kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nũnavũthisw'e vanene nĩ atongoi ma kyama kya UDA nthĩnĩ wa kyathĩ kya mboya sya mwĩĩ wa mũtongoi wa kyama kya ODM mũtũtia Raila Odinga kũya kĩwanzanĩ kya Nyayo. Atongoi ma UDA maisye Mashujaa Day nĩ kyaũ? Maisye national function nĩ kyaũ? Ithyĩ ta viongozi, atongoi ma opposition, twĩnanengwe kadi ya ũlika stadium. Yu atongoi ma UDA manendaa twĩke ata? Tumeona vile Mheshimiwa Kalonzo alipoenda Nyayo Stadium wakati wa Raila, alipewa nafasi ya kuongea. Sasa lazima tutambue viongozi wetu na lazima tuwapatie heshima. Katika hii Mashujaa Day ambayo imepita, viongozi wote wa upinzani, mimi nikiwemo, hatukupewa kadi tuingie, hatukuruhusiwa tuingie na watu wetu. Walikuwa wanakagua watu, waseme tu wale watu wanahusika na UDA ndio wanaingia pale. Hiyo ni siasa aina gani? Ona wĩ o vo, Mũli nĩwaumanĩa vanene silikalĩ ya UDA kwa kumya atandĩthya ma ivanda vaa mũsyĩnĩ wa Kitui na kũomboanga ivanda syoo nthĩnĩ wa maũmbanĩsyo ma ndambũka ya mũsumbĩ Kitui, ĩweta kana kĩko kĩu nĩkĩnekie aingĩ mũisyonĩ mũnene, vala waweta amwe manategemea viasala isu kwĩyũkĩlya kĩmĩkalĩle. Na ĩweta silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyaĩle kũmantha ũndũ ĩkũtetheesya atandĩthya asu kũkwata viasala syoo ũte na kũvunzya ũkwati woo. Sibanda sya Kitui syonthe inomolangilwe vyũ. Sibanda ila sietee andũ mbesa syomolwa. Yu Mũkamba ena thĩna. Vandũ va tũmane mũsumbĩ akũka, Mũkamba etetheka ata? Mambĩa kwomolela andũ ibanda. Yu tũũneena andũ mombĩte vaa, maina mũsumbĩ nũnokie na athi na matiwa na nzaa, matiwa na yũa, matũngwa thĩnanĩ piũ zaidi. Otimba ũkĩthĩa mũsumbĩ nĩnaũka. Otimba ũkĩthĩa Mashujaa natwaĩwe kũndũ kũngĩ. Vaa sivitalĩ wasisye, vibanda zote zimebomolewa. Andũ me kyaũ? Na mwĩasya twenda kwete maendeeo Ũkambanĩ. Atongoi mũtĩ no mpaka mũmanye Akamba menda kyaũ? Thĩna wa Mũkamba nĩ kyaũ? Ti vandũ va kwetela mũsumbĩ mũmwe ũkw'o vaa twenda vandũ kĩwanza kya kwia andũ ma ibanda. Twenda ũtũseũvĩsye soko. Vandũ va twetee maendeeo aitũka kwanangĩwa nzĩa ila itũeteae mbesa. Mũli etambanĩtye na aatĩĩi ma kyama kyake kya NLP na ala makwata mbau ũneeni wake maikũlya Mũsumbĩ William Ruto kwĩanĩsya kĩla ũnathanie Ũkamba, meiweta mawatho asu meanĩsw'e makokĩlya vanene maisha ma aingĩ vaa Ũkamba. Akamba maitũ nĩtũnathiwe lelũ wa Kitui Kibwezi Road, twewa nũũminũkĩlw'a, twewa Uma Dam nĩkũminũkĩlw'a, Thoko Dam twewa nĩkũseũvw'a, lakini mwasisya mwako ũla wĩ vaya Thoko wĩle yanzo. Mwasisya Uma Dam, ĩvyana ta yĩendee, lakini ti ta yĩendee. Maloli ala manaetetwe kũũ ĩvinda ya Mashujaa Day, oyu mayĩkw'o lelũnĩ, nĩmaumie na twĩsĩ maumie saa syana. Twathi kũya Enziũ, mbua ĩkyalĩtye wiki itatũ yũke kua, na kyaũ kya Enziũ nĩ kyaũ kĩla nĩ dead bridge, kana ĩkĩtaa kũaa andũ maitũ. Twenda kũkũlya President aanĩsye watho wake ũla anathie Akamba. Na alea kwanĩsya watho wake, o nake twĩ nake elevenĩ 2027. Kura sitũ nĩsyĩkakũa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlya, we wĩona mũtongoi wa Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, aĩlĩte kwĩka ata akethĩwa nũkwenda kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027? Ve mũndũ ũkwasya Kalonzo ambe kũĩkĩĩthya kĩla Mũkamba nĩwoosa kula makaumwĩa kuma kĩĩma kĩmwe. Ũngĩ akasya Kalonzo yu aume nza Kenya yonthe etĩtye kula vate nzika tondũ nowe ũte malanga. Nĩ Buda Katanga. We naku wĩasya ata? Nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 20 mwei wa 10 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila, kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls. Wa kelĩ matukũ 21 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 22 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 23 twĩ Mũlolongo, ĩtheo wa 3Ds Hotel kwa OU Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Wa katano matukũ 24 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 25 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda Mutha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi, na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na ũkũmanyĩthya. Nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, yĩ mwamba na ikundi ya amũika ya Power nĩmavanĩĩte kũandĩkĩthya amũika mbee wa 15,000 ta akũni ma kula kuma imanyĩsyonĩ nene na ila sya kĩũvundi kauntinĩ ya Mombasa. Nzama ĩĩ ĩkwatĩanĩte na ikundi yĩĩ kwa kũvingũa, kana ĩkwatĩanĩte na ikundi yĩĩ kũvingũa isese sya kũandĩkĩthya akũni eũ ma kula imanyĩsyonĩ ii, na ila nĩ nzĩa ya kũmavikĩa kwa wingĩ. Vala yu mũika wakũlw'a kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ kwosa kula nĩ kana ũsakũaninĩ ũkĩte mesakũa ndongoi sya wendi woo. Angelina Musee nũkũelesya. Kwĩanana na ikundi yĩĩ ya amũika ya Power, nĩ kana ngwatanĩo ĩĩ me nayo na nzama ya IEBC nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmavikĩĩa amũika kwa wingĩ nĩ kana kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura. Tukaenda kuzungumza na IEBC ili waweze kuja mashinani, kwa sababu tulikuwa tumezungumza na vijana wengi. Vijana wengi wakalia, kwa sababu ukiangalia huku Mombasa kule headquarters ya IEBC ni mbali, na kwa sababu ile ya nauli inakuwa mingi, vijana wengi wanakuwa wanataka kuchukua kura lakini hawana uwezo. Tukajitolea, tukaenda tukazungumza nao, na walikubali, wamekuja mashinani. Kama unavyoona leo inaendelea, vijana wamejitolea kwa wingi hadi inabidi wale watu wa IEBC watafute ile backup ndio waweze kuendelea kuregister vijana. Ukiangalia hivi, hawa first time voters tutakuwa wengi, na tukimaliza hii zoezi ya registration, we'll be taking them through mambo ya voter education, wajue jinsi ya kupiga kura na the correct leaders wenye wanafaa kuwapigia kura. Juu kama sisi vijana tumeamua haturudi streets tena, we want to make the changes in the ballots. Ndio maana sisi kama Power tumechukua hiyo kazi, na tuta make sure tumefikia vijana wote mashinani, shuleni, wakiwa wapi, wachukue kura. Nĩmakwete kana amũika nĩmaĩlĩte ĩyumĩlya kwa wingĩ kwosa kura nĩ kana ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte wa mwaka wa 2027 makavikĩĩa kũsakũa ndongoi sya wendi woo. Naamua pia kuwa mzalendo, mwananchi, kuchukua hii kura. So make sure pia wewe umekuja hapa, at least you exercise your role kama citizen, ukuwe loyal na tuanze kujipanga kwa 2027. Kama youths, we should be the drives of change. Si kila siku sisi youths ndo tutapangwa. It's our time kupanga. not sisi kupangwa. Yu nĩmaweta kana nĩmavanĩte kũmaandĩkĩthya akũni eũ ma kura mbee wa 15,000 kuma imanyĩsyonĩ nene na ila sya kĩũvundi vaa kauntinĩ ya Mombasa. Ukiangalia kwa mfano, sasa hii tuko TUM iko na population ya 18,600 comrades and above. KCNP 7,000, KMTC we have 8,000 plus. So our target is about 15,000 voters. Ambao kisha make hiyo change, walimu hawataenda strike na doctors hawataenda strike. 'Cause tungekuwa tume make the best decision, sahii wa nini, maleka wangekuwa kwenye strike. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ene nthĩ kuma ũtũinĩ wa Kalianĩ, ĩla yĩ Matuu Yatta, kaũntĩnĩ ya Masakũ, yu mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa silikalĩ ya Masakũ yĩ ngwatanĩo na MCA wa kĩsio kĩu, Judas Mbili Ndawa, kũmenzĩa ndovoi. Kwa ĩvinda yĩasa, ekali ma kĩsio kĩĩ methĩĩtwe mainyamaa nĩ kĩw'ũ, na vala makathĩa ĩtambya ya kwĩnzĩwa ndovoi ĩsu. Na nditũngĩa ngavana wakwa Wavinya wa Ndeti mũvea mũnene vyũ nũndũ wa kwĩw'a kĩĩo kya andũ ma Kalianĩ. Andũ ma Kalianĩ, wasya area ya Kalianĩ yo vandũ vala marginalized katika ward ya Matuu. Na andũ asu mathĩnĩtw'e kĩw'ũ myaka mingĩ mũno vyũ. Nginya mesa ũvika vandũ makawaane loli nĩ kenda maketeea o mo ene mone kĩw'ũ. Na ĩla nookie nakũna visa vaa, ũndũ maendeea natwaa kwa mama, mama nĩwaeleiwe nũndũ twasyaa, na nũtũnengie loli ya ĩnza kyaũ? Kĩw'ũ. Na nĩtwenda ũtũnga Ngai, nĩtũnatũngĩa Ngai mũvea, nũndũ kĩw'ũ nĩkĩthimawa kĩkaa. Na kĩw'ũ kĩkĩnzawa kĩkeka ata? Lakini vaa Kalianĩ, andũ ma Kalianĩ na andũ ma Mwĩai, kĩw'ũ kĩnathimiwe kyonekaa, na kĩw'ũ kĩnziwe kyeeka ata? Nĩmwakyona kana mũinakyona? Nĩmwakyona? Ĩ, kwoou ndĩenda ũtũnga mũvea, na ndiasya nenyu andũ ma Kalianĩ. Kĩsũngũ kyasya, ona ũkemba wĩ na ng'ombe yĩia ata, yĩte ĩkame ĩyuma? Ĩyuma? Nũndũ wa ũsavoti mama na kwĩw'a mwĩ loyal kwake. Wĩ atyũ? Wĩ atyũ? Nĩmũkolwa ĩwe? Nĩmũkolwa ĩwe? Twĩ na ũtanu mwingĩ mũno nũndũ wa kwona mama Wavinya atũlilikanile ithyĩ wa mama na wasee wetu, nĩkwĩthĩwa tũnathambaa na kĩw'ũ kya kĩkombe, na yu kĩw'ũ nĩkĩĩvaa kwĩsĩla kwa Wavinya Ndeti, ngavana waitũ, na MCA Mbili wa Ndawa. Mũyosu, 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 Ngai namũathime, twĩmũvoya mwĩkale maisha maasa, na kĩvĩlanĩ mũikauma, Ngai no wokaamũa, na ningĩ Ngai twĩmũvoya na tei w'onthe. Yaani yu maendee kũendeea, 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 kũmaanisha kana nĩmeũtũtethya. Twĩ na mũvea mama, nũndũ nĩũtwoneie ũseo, kĩw'ũ kyooka kũũ kwitũ Kalianĩ. Twĩkalaa tũthĩnĩte, na yu kuma ũmũnthĩ tũikambĩla ũthĩna. Mama nouwe ĩngĩ tano tena mama. Mama tano tena. Na MCA witũ, tano tena nĩ syaku. Ithyĩ Kalianĩ twĩ na mũvea. Na ĩndĩ mama, twakwĩsũva, ũkatũetee matangi, sola, nĩ kenda kĩw'ũ kĩĩ wĩthĩe nĩkyooka kwa mĩtũkĩ. Mama nĩ mũvea, tano tena nĩ syaku mama. Na ĩndĩ mawoni maku o woni ũmwe nĩ Mackenzie Mũtũnga kuma Kyalo Makako Kalonzo ekale upinzani, nĩ ĩvinda yake ya kwosa ũsumbĩ mbaĩ syonthe syĩ vamwe nake. Na ĩndĩ mũvea nũndũ wa mawoni maku ĩkũlyonĩ yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwala maũvoo kwa nzĩa ya meko. Ĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla.